harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Adorang sotapuka parmingguota martangiang nahohom mahita. Amin. Tapuji matu hatta di bagasan lasni roha, marede mahita siap buku ede nomor 12, ayat sada dohot ayat 2, dipuji roha kod doho. Hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Sono dohatani Tuhan Jehovah, manang ise na mamalehon hamuliateon, ido na pasangap au jalma bahedalan. Asa hupatuduhon tu ibana hatuaon ni debata. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan jala para siroha. Hupaserep hami rohanami di jolom, jala hupangido hami tuho. Sailehon asini roham manggohi rohanami, jala sodangi rohanami marhite-hite todim. Asalam hutinggaho kami nasa dosa nami. Jala hutangiho kami hatam nabadiai. Sai payan mahatam di bagasan rohanami, asa marparbue nadenggan hami. Kupangido hami saluhut nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Para
Angiho kamu mapati ni debata di minggu 14 dung Trinitatis Sadarion imasian patik papituhon dohot lapatanna. Patik papituhon unak ko mangalakkup dia do lapatan ni oddo ikot dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa toman rohatta jala porman dohot pangalahotta rodi hatatta yanggo akanau marbagasi ikon masih parhamaulan jala masih haholongan atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata lao mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu patik mi. Amin. Tatopoti ma dosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo roham mida hamatean ni pardosa. Mulak manian parjahati tumadikod dalanna. Asa mangolu ibana ido di pangido roham. Alani i ubah di pangido hami. Sai sudati matoru-torum asa unang mangonai betu hami. Sai sesa sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabigima baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Roma hamu tuau asa mangolu tod di muna, nina Tuhan Jehova. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dadap, botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba, gabe songon hapas domuse. Hasangapon madidebata na dikijang. Amen. Hatani debata turupuk epistel di minggu 14 dung Trinitatis on imasian Lukas 10 onom ayat sada sahat tu ayat 10 tolu margati soring mahita majahasa. Juara bagas nageduki laos dido ibana ma tu sisean nai adong masada halak namora namar juara bagas. Jadi tarbotik matu ibana di pasuasai hon juara bagasi artana. Jadi marhusari ma juara bagasi, ia nama bahenokku. Ai buaton ni tuaki nama sianau hajuaroki, mamakur dangadong gogokku, manehenehe maila au. Jadi sada-sada madi jou nasa parsinggiran ni iduk nai tu jolona, idok mat tuna parjoloroi. Sadia sigara romi tutuata. Halusna karatus tucinia, kabininna mandok ibana, alam masukati, duni undul raton atau pimaku. Tuna asing muse didok, yaho sadia do sigara romi, 100 tuhuhan eme, gabe didok tu ibana, alak mas surat mi, dungi suraton ma 20. Aupe udok ma dihamu, lului hamu ma dihamu ale-ale marhite-hite mammon nageduki, asa ia dung sudai gabe dijakom mahamu tu bagasan akka permainan sogot. Asa molo so haposan hamu mangaradoti mammon nagiduki, ise ma atong pasahaton tu hamu artana tutui. Dang hauluan sada anak somang dua iduk, sai hosoman na dona sada,
haholongan na do nasadanari, hobaran na do nasada, toiconon na do nasadanari, dang hauluan hamu debata rap dohot mammoni. Ima sahatna, martua ma akan atumangihon hatani debata, jala na upeopsa. Amin. Tahatidak ko mahapor seotai, songon na hinatidak ko nidong at tasahapor seo disodok pertibion, rap mahitamadok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatudosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabe asya to di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tu banua toru dong ditanom na mula mangolu diari patuluhon na manaik tu surgo lao hudul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani. Disima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangolu sogo daging ni halak na umate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin.
Tik-tik dihuriata HKBP Rawamangun Minggu tanggal 10 lalu September 2022. Pertanyaan WIK Ganup hari Rabu pukul 10 sia WIB patupon dihuriata do pertanyaan WIK marhite tatap muka di gereja dohot langsung sian YouTube HKBP Rawamangun hybrid pinangido batu asa mendohoti pertanyaan di gereja manang di Bagas Tabe. Parheheon napo 10 Minggu sadarion 8 September 2022 di parmingguan pukul 10 tolu dohot 10.30 di patupa do ibadah puncak Parheheon napo 10 HKBP Rawamangun. Aka petugas kolektan penerima tamu sian napo 10 jala adong do tortor lagu pujian jala mandok kata do nasida sipul majah tikting napo 10 HKBP Rawamangun asaria mandohoti Parheheoni. Pesta Gotilon tahun kesehatan HKBP Rawamangun. Perayaan Pesta Gotilon tahun kesehatan HKBP Rawamangun naing patupau tama di hari Sabtu tanggal 15 Oktober 2022 mulai pukul 12 WIB dohot tema HKBP Rawamangun diberkati Tuhan untuk menjadi berkat. Perayaan Pesta Gotilonon melibatkan sude ruas nihuriata sian Ganup WIK ima pasahaton silua tandani hamulea teota di siala pasu-pasu naung tajalo siat tuata marhite gareja jala ditiki pasahaton silua Ganup WIK di patupa do tortor dohot gondang. Ibadah penutupan Pesta Gotilon di patupa hari Minggu tanggal 10 Oktober 2022 di parmingguan pukul 10 WIB. Di Pangido tusude ruas HKBP Rawamangun asa berpartisipasi di perayaan Pesta Gotiloni. Sadarion Minggu tanggal 10 lalu September 2022 di sude parmingguan dibuka do basar UMKM usaha mikro kecil menengah. Nani dohotan ni 20 halak sian ruas nihuriata. Alau kakaimon sian ruas nihuriata do Arab doroha asa sude hita mendukung jala berpartisipasi. Di Pangido tu sude ruas atau top menjaga hayason jala memahami protokol kesehatan. Pendaftaran siri khusus. Gereja membuka pendaftaran siri khusus jala aka syarat dohot atau tuan boima dijahadi harotas tikting manang web HKBP Rawamangun. Formulir boima dibuat di kantor sekretariat gerejata jala pukau tama pangajarion akhir bulan September 2022. Konven HKBP Distrik Walu Jakarta. Hari Senin tanggal 10 September 2022 pukul 10 WIB maringanan di Gereja HKBP Sutoyo di Patupa do Konven HKBP Distrik Walu Jakarta. Tuan rumah pelaksanaan konven IMA HKBP Rawamangun, HKBP Pulau Mas, HKBP Pulau Jahe, HKBP Pulau Asem, dohot HKBP Sutoyo, sude pandita dohot keluarga, pendeta pensiun dohot keluarga, dohot ina, sarpat HKBP Rawamangun, diundang mendohoti konveni. Kebaktian Padang Seksi Paropuan Huria atau SPH. Hari Kamis tanggal 22 September 2022 maringanat di Buperta Cibubur Pendopo Kempi 2 Patupauta do Kebaktian Padang Seksi Paropuan Huria HKBP Rawamangun. Pinangido sude anggota seksi Paropuan Huria mandohoti Kebaktian Padangi. Fellowship Praremaja. Hari Minggu tanggal 25 September 2022 di Parmingguan Praremaja di Patupa do Fellowship dohot tema Aku dan Kesalahanku sude Praremaja HKBP Rawamangun asama dohoti fellowshipi. Persembahan tahun atau pelihat tahun. Lunga masuk kita tu bulan Desember tahun 2022
Aka ruas ni Huriata naung pasahat persembahan atau pelean tahun 2022 holad 28,80%, sian 2.610 keluarga. Ruas ni Huriata ke Romangun. Pinasunggulhon tuhita ganub naso pasahat to pelean na dope asa di pasahat ma tusit tuawik manang tu kantor sekretariat marhite bendahara Huria manang boy ma di transfer tu rekening Huria Bank Mandiri 00600 sia 270 45 sia onom atau rekening BRI 0326001 001 243560. Jala bukti transfer asa di WA tu Bendahara Huria call center presentasi week naung pasahat pilihanna boy ma dijaha di harotas tikting ruas nataba tajalo do gabe ruas nataba ima keluarga Ridwan Hendra Pardede Dot Inata Apriana Dwi Kartika Boru Ambarita Rabdohot salah yanakon nasida Rosian HKBP Resort Pematang Siantar 2 alamat Jalan Pemuda 2 nomor 26 Rawamangun Wik Rawamangun Tegalan Jongjong Mahamu. Tuhat tama nama masu-masu hamu gabe keluarga na dengan di tongo-tongo ni Huria tarlumobi di jolo ni tuhata hudul mahamu. Tahu dulu timu saya. Ruhut Parmahanion Pamincangion RPP. Minggu sadarion tanggal 10 September 2022 Roy Ganda Nanda Pasaribu Sian Wik Kampung Pertanian. Hona Ruhut Parmahanion Pamisangion Manang RPP. Alamar bagas naso pemotoan ni Huriata. Namoding. Perjolo. Na di hari Senin tanggal 12 September 2022 nunga jubolo moding salat doli-doli Ferdinand Antoni Egel Sihaan umur 41 tahun anak niya mata Saud Siahan Nahinan tubuh ni inanta Nurmaini Boru Silalahi alamat Jalan Pemuda nomor 10 Sada RT 02 RW 15 Rawamangun Jakarta Timur Wik Kayu Jati Sunan Giri. Tu udean na di hari Rabu tanggal 10 September 2022 di TPU Menteng Pulo Jakarta. Na paduahon na di hari Sabtu 10 September 2022 nunga jumolo monding sahala ama ima amata tumpal nenggolan umur 60 tahun hinabaluon ni inata Situa Erida Borusinaga alamat Jalan Raya Bekasi kilometer 10 lalu gang I nomor Gang I RT 01 RW 03 nomor 22 Jakarta Timur Wik Jatinegara Kaum. Tudean sadarion Minggu 10 September 2022 di TPU Menteng Pulo. Tuhatama nama ngaleon gogo dot apulapu di keluarga nama Sitaononi. Pilihan dot aka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinarade ni Huriata di pasu-pasu tuatama akka barita masa do ulaon akka sipatu pota bahan sangap di guarna. Sangoni matiting di Huriata minggu sadarion.
Shalom. Horas. Selamat hari Minggu untuk kita semua. Yang kami hormati, Amang Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Amang Pendeta Banner Siburian MTH. Yang kami hormati, Amang Pendeta Naposo Bulung, Amang Pendeta Joni Rumah Horbo. Yang kami hormati, Amang dan Inang Parhalado HKBP Rawamangun. Yang kami kasihi, seluruh jemaat HKBP Rawamangun, dan tentunya yang kami banggakan dan kami kasihi, Naposo Bulung HKBP Rawamangun. Izinkan kami dari Seksi Naposo Bulung menjelaskan rangkaian kegiatan Parheyon kami pada tahun 2022 ini. Parheyon Naposo Bulung tahun ini mengangkat tema Elevate Our Relation. Kami berharap melalui dan sesudah acara Parheyon ini, hubungan di antara kita Naposo Bulung terjalin semakin kuat, sehingga ikatan ini menjadi dasar agar kita menjadi sehati, sepikir di dalam Tuhan. Sebagaimana tema HKBP tahun 2022, yaitu Tahun Kesehatian. Rangkaian Parheyon Naposo Bulung tahun ini dimulai dari tanggal 20 Agustus sampai dengan puncaknya 18 September 2022. Adapun rangkaian kegiatan kami pada Parheyon tahun ini ialah ibadah pembukaan dan fun games, kompetisi olahraga, futsal dan badminton. Kami juga berterima kasih kepada Amang, Inang, Dewan Koinonia dan Parhalado yang telah mensupport serta mendoakan kami sehingga kegiatan Parheyon tahun ini dapat berjalan dengan lancar. Setelah kurang lebih 3 tahun kami Naposo Bulung berkegiatan secara online akibat pandemi COVID-19. Selain itu, kami juga rindu mengajak abang, kakak, dan teman-teman kami Naposo Bulung untuk dapat aktif dalam berbagai kegiatan kami di NHKBP Rawamangun. Ada beberapa kegiatan kami yang rutin kami jalankan, seperti paduan suara, persekutuan doa, pendalaman Alkitab, ibadah gabungan Naposo Bulung, dan kegiatan rutin setiap minggu seperti olahraga, basket, futsal, dan juga badminton. Adapun informasi lebih lanjut tentang kegiatan teman-teman Naposo Bulung dapat dilihat melalui sosial media kami di Instagram @nhkbp Rawamangun. Sebelum saya mengakhiri sambutan saya, izinkan saya membacakan satu buah pantun. Hari Minggu kita pergi ke ibadah pagi. Jangan lupa membawa persembahan. Kakak abang yang baik hati, yuk gabung NHKBP Rawamangun dan aktif dalam setiap pelayanan. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati.
Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima na mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi. Mari hite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata di minggutta sadarion na di padumu dohot parheheon ni anak kota na Posobulung dohot mamuhai ulaota bagian ni pesta gotilon tapi hutihu ma na tersurat di Psalmen 110 tulu mamuka sian ayat sada rudi ayat sia. Haleluya. Mamuji mahamu aliyak kana poso ni Jahoba. Puji hamuma goar ni Jahoba. Pinuji ma goar ni Jahoba olat nion rudi saliling ni lilingna. Sian habitsaran ni mataniari rodi hasudutan nado si pujion goarni Jahoba. Tumibul do Jahoba siya luhut akka bangso. Digijang niya kalangit do hamuliaw nai. Tungi semasong Jahoba debatatay tibo ibana marhabangsa. Hape di paserep dirina manatap diaka benua gijang dohot nadi tanoon. Ibana pahehehon na met sian orbuk di patibul do na pugusi sian kabbo. Lao pahuduhon ibana top dohot akkaraja ni bangsona. Ibana paian paropuan nahol di jabu. Gabi ina nalasro hamida akka anakna. Haleluya. Ima sahna. Hurian itu hatta minggu tas dari majuho kita maka perseai pabua debatado patibulhon akana dangol. Dia manuaeng ragam ni hadangolot Taganub. Perdangola dia manuaeng natahilala di bagas rohat tamar sada-sada. Manang di tonga-tonga di keluarga. Nang di tonga-tonga ni akana Posobulung. Di sarana tupa manganggur na sidala ni Kopiton. Magwak ka ulaon. Dohot lanak ka nasing. Di minggu tao di pakulingi debatado. Debatado pati bulhon. Zolmak kana mardangol. Di tonga-tonga ni ngoluna. Songod dia mahita marnida pabua takasdo ro debata pati bulhon akkana mardangoli. Ta mulai mazolo sian aya onom. Gidok disi HP di paserep dirina manatap na di benua kijang dohot na di tanoon. Di pangatusion ni dunia Timur Tengah kuno, langit do na tumibo siyan nasanadong di hasyanganon. Tudos do'y hirap pangatusion ni opuk kunahinad di hutan nami, muludung adong obud di wereng, ina maparpu di situ tu. Dang adong be maningah adong di balik nge.
Jadi molo didok makuling pesawat hapedak tarida ala diholipi obuni, dia tong meyak kahwaso-haso ni portibi na sutaridain. Alang go dihuto-huto nga, holan obuni nama na tumibo na perpudi, siyan nasa na dong di pangatusyon na. Alay di patorang parpesal menododak songoni. Di mata ni zolma doboy hiranay parpudi dumao sen nasa na dumao. Alay lubis yani manorusi do huaso ni Jahuba. Manalpui akalangit rodi ni parlangitan daw tumibbo siyani. Alani molo diatur si halak dunia timur tengah kuno dimulanai langit ido na tumibbo sen nasa na tumibbo. Di hati dakon nasirama anggo debatani halak Israel. Daudo tumibbo siani mengatasi siani. Alai nang pesongon ni tibona debata mengatasi nasa langit, rodi mengatasi nasa bangso. Dang mangabati hati boon nai laho paserepod dirina tuat tu portibion laho paluaho nakazolma di bana. Sunggul-sunggul don tuhita dingoluta si ganopari. Sai mertua ma ruas nehuria melotibu waka jabatanna do pangkakna do golonganna do lan akanasing. Lain-lain pasubukota dirita marnida debata natibo situtu dalam tahta yang maha tinggi tidak pernah menghambat dia untuk turun ke dunia ini dalam rangka menunjukkan cinta kasihnya yang sejati, menyelamatkan setiap orang yang percaya kepadanya. Bahasa ikut tua tibana di ayat pitu didok ibana pahehehon namekmet sian orbuk di patibuldo napugusi sian gabbo lapatan na tuat ibana tu portibio paluah zolmai ai tu docon orbuk go sasitong nga zolmai na suarong argana alai gabiarka di bahit Jahuba. Jai molo bagak-bagak pehitan waing uli-uli yak kainakta ganteng-ganteng hitak ke bawah. Alai sasitong nga bekas orbuk gohita saluhu na ijulu ni debata. Iban na si bata molo makubur na moding sa sokon na gararo di bagas roha ikon sa idohonon ali siya donang siya tano do permulaan ni dagingmu mulat may jolo gabetano. Yang gue dimulanay sokon na hacik do roha mabigi mulai do zolma nga bautano opung isyahain na rupani memang bautano do hita. Mula dong pesi pereset tapak keno yang sasatokin, ba sebikas dui, anom bertepiak kita mago dui. Mula go ikon gabe orbuk. Dungi di bagian B dia pitu ido dipatipul na pogosi sia gabbo. Mungkin jomono pangatusion gabboon songodore di hutata di Bonapasugit. Melulung tardore sasahalak semacam jenis tanah gambut yang tidak memiliki tanah yang keras di bawah dan dengan gravitasi bumi seolah-olah kita ditarik semakin masuk ke dalam lumpur itu. Gaboi. Ibana melo tardore misalnya iba ala menuan eme rupani di huta anggodunggo saka masuk di pahohom mak. Ay lam mangutor ibana lam masuk iban tu bagasan.
Songonido hita tong di patibul jahuba. Sian gabbo. Sian gabbo lisop ni dosai. Dang boy hita sa diri be paluahud dirit siani. Marihite pabahinat tadak tuk. Marihite hinadinggan ni ulau tak dang tuk. Ia soholan ala asini rohani debata. Leado hita sa sitonga. Dangol do hita sa sitonga. Molo holan maruzahan tu dirita sa diri. Tu hadiriota. Tu hazong-zongata. Songon zolma dia dupan ni debata. Alay ito nga palay mapulapul na ubagas di mingguta sa darion. Di patibul jahubado nadangoli. Dang di paloas mago naliai nadangoli di bagasan haleon na dohot hadangolon na. Alay dahi tamazo sudah mazahan na diaya uwalui. Mulutawad do bibilta rupane. Alan yakan naung medion dakse sudi behita mabuah bibiltara. Alay tapak kema anggo di tempat tabi smartphone tay. Aya uwalui dok di pahehe ibana sian orbuk na pugusi siang kabbo aya uwalu lao pahudul honibana top dohot akkaraja ni bangsona lao pahudul honibana di pahehe sian orbuk di patipul siang kabbo lao pahudul honibana top dohot akkaraja ni bangsona. Molo iterjemahon di hati Indonesia hata top dang terkenal maksudna di hata Batak alai dus setara rap dohotakka na terhormati. Dai do apul-apul na margaya muakkada mang dohot dainang hita na met dari bagasan orbuki doho akan napugos na siya gaboy di pahudul hita top sarupa dos setara doho akka rajani bangsona. Di bawah ini sotung mek rohatta diderita mananggabelia rohatta diderita. Ay nunga di patop jauh bayi tarap do akara jadi bangsona. Sebaliknya mertua do akka namora, akka pejabat, akka perpangkat, molo sogabe mati bahu di bahen hudulanna, rap do hotak kana bugus, rap do hotak kana lea, rap do hotak kana dangol di tengah-tengah ni nguluna. Adong gope sedanari hamunak kadamang dainang na balga perdangolan na dipahitsa debata hita sa perdangolat tay lububiak kainay sodya sia ibana payan parapuan nahol di jeb. Mudah-mudahan sudiri behita takka semangat tu si hatahol. Ima sadaina parapuan sahirana tertutup perbuan di mortianna so tumubuhon anak iman nahol di halak jahudi ternyata leado parapuan akanahol dangol parapuan akanahol nasoya tumubuhon anak ibadah torop di tengah-tengah di zaman modern merubat tusan terapi tusod anggiat nian dapotan boni ni bertianna pasu-pasu di pada anak konon di tengah-tengah ni nguluna. Alai nang penang mengulu hita di hatan debata di zaman na modernon. Dang boi jota torop sopi gade peruas ni hita halak Kristen. Nangakaina para Kamis akan tua-tua rupani. Melo bahir sian gereja
Olo di pakulingi anak konai asokon naso hasia do hida parumek ko namang. Bameroha maudah inaru. Dangi dok jadi diserakor rupani. Ali bameroha maudahin. Ala dia tong dang siko haboru-boruon di parumen nai. Jai mek dorohana pis do mata ana mernidai. Dangol di hilala paropuani. Di bayani mertua mah kaina nang tumubuhon anak. Adang tartu hore sa sitonga. Dalahamiak kabawa mau lo mabayak kuni, sungguh dia mabayak kuni. Alay kebahagiaan nahola di pasat tuak kaina tumubuhon anak. Sabalik nga molo lumabat di pabid dari bata tumubuhon anak akaina nang marumah tangga 1 tahun 2 tahun 3 tahun unang dangol roham disi. Marihita-hita hatan itu haton. Ala debatado pahehehon doho patibulhon didok dison ibana payan parapuan nahol di jamu gabe ina nalas roha midaka anak-anak. Taida mazolo minimal tolu parapuan di bibeltai namat saya nangol dihilala ala sotumbuhon anak ibana. Sarana si Sara dohot si Hagar. Nang pedi mulane si Sara do madokon tu si Abrahamon nga sokon na lammatua wamang. Ba tong mamarroha ho ya donggo si Hagar disi. Buat may mana gabi dongamu. Halay dong tumubuhon anak si Hagaron mardangol do dia tong mana dirina. Malengleng gorohana do ate-atena. Ala saipis matani si Hagar mernida si Sara. Alay dung dipasahat si Sara ido si Abraham tuadu ni Jahuba. Diguhi di batado baga-bagana tuibana. Di hatutuani si Abraham doho si Sara tumubuhon anak do si Sara. Di bibiltai hampir 100 tahun umur ni si Sara. Aku sendiri biar nang umur 10 tahun no tubuh dan norakul rupane. Halida kadang naso terpatu pa debata. Ayah juga dia namasan yang di Rawamangunon tubuh sarina 10 tahun asu digempar pertibion. Tubuh-tubuhan opung-opungin rupane. Tapi bagi Tuhan itu tidak mustahil. Karena Tuhan berkuasa mengubah masa hina dari seseorang menjadi terhormat. Songoni donang si Hana. Dohot maduna si penina. Iban na memang seunang madong huriat tahun namar madu bah. Manginum madu, badu, boy ma. Ala yang kumaban inat tado di madu, may hacik dui dah, dangol dui. Apalagi song si peninaon, saya song na di patuduhod do, maropay ba na tu si Hana. Asa tung mohop, asa tung dilalay rohana tetena. Gaya bilang tabba maarsak ni rohani si Hana, tumatangis mardangol ibana, alay rodo ibana tubagas ni Jahuba. Tumatangis ibana, moki-hoki di helala ibana, mangido ale Tuhan, ukap ma bertian ni naposomon. Pola ido si ditiki naronggo sada ina nuang nama bu isonin na ala menugut-nugut depe ngasai bango tubit-tubit pamangan. Alai dukap jauh nang bertian ni si Hana. Tubuh ma anak kona merguar si Samuel.
napatuluhon si Elizabeth. Ima pardijabunisi Sakaria. Dinaro suruh-suruh ni Jehovah pola mekel si Sakariaon. Ala sekel dilala. Beharo si Elizabeth ngamatua tubuh-tubuh muse. Iban nagay do Jehovah do dipitsang si Jehovah do si Sakaria saliling sa taon dang mukap pamanganna. Puasa dang mukap pamanganna sairana molotaro bahasa ni Hazul Maun tutuk mapamangami. Mekel ho aladak persea ho ditikina iko mukap pamangami ala petuduoku mahwasoku mangukap bortian ni si Elizabeth. Setahun kemudian dia mengandung. Tubuh ma anak konna imasi Johannes. Anak konni si Sarah naking margowar si Ishak. Anak konni si Hana naking margowar Samuel. Anak konni si Elizabeth margowar Johannes. Tulutca tidak sembarang orang. Tiga-tiganya orang itu orang-orangnya hebat. Joy molo di pabeda debata bortiamu kainang parumemu pahopum. Jangan-jangan Tuhan sedang merancang anak yang dilahirkan itu bukan anak sembarang. Tapi anak-anak hebat. Yang Tuhan pakai untuk tugas-tugas khusus. Misi khusus. Dalam rangka mencerahkan dunia ini. Mencerahkan keluarga. Mencerahkan gereja. Mencerahkan masyarakat. Jadi terpahusor debatado perdangolan ni hita hazul maun gabe bonggal gabe sangap dijulu ni zolma dijulu na torop nang dijulu ni tuata halani ido dijauhon perpesal menon nang akan dangol do nahina rap hita sudi raposon debata rap mamuzi mahita digowarni debatatai. Daladong nama saya menarik di ayat 2, di ayat 3, 4, 5, pemujioni disudi dimensi. Misalnya di ayat 2 idok, pinuji magwarni Jehovah, olak nion rodi saliling nililingna. Ini menyangkut dimensi waktu. Dangadong dison waktu khusus untuk Tuhan, ada waktu untuk dunia. Sudah pertikiani, di sudah waktu, sudah momentum, sudah kairos, tapuji ma debata. Dungi ayat 3 dimensi inganan, tempat atau ruang. Dok disi sian habit caran ni mataniari. Rodi hasudutan nado si pujion gowarni Jehovah. Jadang boy tapi holan berzu martuhan di gereja. Ikotonggo berzu martuhan tiki martiga-tiga. Mang nomor 33 asope, mang nomor 33 ikan nasipe, ikotonggo hot kiluna. Ala boy do memiliki dua karakter yang berbeda. Di gereja karakternya seperti ini, tapi di tempat pekerjaan sedikit-sedikit menipu. Dang boy. Di sudi nganat do, sian habicaran rodi hasudutan. Jala ayat 4 5 menyangkut dimensi situasi dan kondisi. Tumibul do Jehovah syaluhut akabangso. Tumibul. Manarong pedisi komparasi ni hasangapon alay tetap bo tumibul Jehovah. Digizangnya kalangit doha muliaon nai. Tungi semasong Jehovah di batatai. Tibui bana marhabangsa. Jadi sudi situasi, sudi akka kondisi. Di bawah ini tarapul marohata. Allah di pa hitsap, di pa bakit debatado akka perdangulata.
bahkan didok naking dipahudul top rap dohot akaraja ni bangsona. Lasoni man yang nang zuzo tu hamwak kana poso bulung ni huriatan atau ngoparheo di bagasa tikyon. Asa gabiak kana poso bulung na hitsat bangkit menaluhon akaragam ni dosa. Alai lumubi hitsat menuju kehidupan yang jauh lebih bermutu, baik di tempat pekerjaan, di rumah, dalam kehidupan rohani dan lain-lain. Masalah rohata paraheo di naposo bulung alaud de perzulu pasca Covid. Alai tatangyak ko manasida lumubi kana kota son naposo bulung pasca naking. Di samping niya ka pesta-pesta paraheheon na bidang umuna tahalat cumme. Alay 2 tahun depan ikotonggo tapadinggan paraheheon. Misalnya paraheheon lomba cerdas cermat Alkitab. Lomba vokal sulu. Lomba buku ende. Lomba pidato bahasa Batak. Dan lain-lain. Jadi asing parheo di olahragai, tapi tetap olahraga rohani harus kita kedepankan pada waktu-waktu yang akan datang. Laus tabuhay do amanginang tokinari bagian ni pesta gotilo tamadok mauliate tutuhatta. Di bahini molosongon narame pe di luar naking. Marang na piga-piga stan alay ruasta na memiliki UMKM dang UKKM ate beda-beda tipis do UMKM dohot UKKMon patuduhon iko perzolo hita mangalehod dorongan pahitsaton ekonomi ni ruas ni huriatta asagabi kagiat ruas namora na ruas tay laku tiga-tigana jala torop akana makasiholi. Alai per UMKM ni huriat taon tetap menjaga kualitasna. Unang gabe do rupanya la tu HKBP don ba merpengaju don nak pe urang denga mutu na in rupani tao. Garia dai ko sumurung go mutuna benota tu huria ay molo pitor 2600 ruas ni huriat tapatorak ko ni asa hati tu sudah berlusung. Lahu patu pahun dalinggan asa hitsat nang ekonomi ni huriata hitsat nang lubobi partodiota martang yang maita. Puji-pujian mauliate marohanami di hoali Tuhan. Ala nunga dipakulingi hohami jala dibohali hohami. Babua nunga di pabakito hami sian orbuk na liai di taito hami sian gabbo lisop ni dosai say paingot kami Tuhan asa di bagasan toruk ni roha hami songod debata na maringan dau di bagasan benua gijang na mengatasi sadok langit. Halai tua doho siani laho paluaho naka manusia doho pertibion. Dang sudat harajaumu namat say tibui laho madungdung aka zolma dihasyang anon nak pertibion. Gabe di pabakitoma aka zolma na di bagasan orbuki di pahit sato maka zolma na di bagasan gabbo lisop ni dosay. Hali Tuhan, liado hami tutu hape song zolma asyat tana do permulan nami zalaikum mula gabetano. Bohi ni tano do hape zuzut lohot disormina ni diri nami.
asa dau siya kami ragam ni hagi jangon ni roha. Halai di baga sa turuk ni roha hami, gabiar ga di baiko. Ay nang pe di bagasan orbuk dohok gaboy hami. Halai ala dinggan di basam. Di taito do hami siya ni. Zala di pahudulho. Top tuaka habang saniyaka raja. Napasunggulohon na dus duhami zolma di zulum. Naswadong hasurungan ni zolma nasing. Alirap zolma na tinopa duhami. Di bahini saya pakai akaruas ni huriam na dapat abasa-basa dia kapangka jabatan hamuraon hasangapon dolan nasing sopola moru hasangapon na melorap hami marsao. Sebaliknya pada usia kami rohana met di baga sa pakilalan nami. Babuana sarupa rohami di bako Tuhan rap jolma rohami di topaho. Di bayi unang semergudupong rohanami, unang mek rohanami, unang mga dungi hami di kedan nami, halai kon mga sahong guarmi rap hitchat tami, manaluho naka hamit meton ni parngulon nami. Ali di bata jauh ba manami, say palua jala pahitsat nang pardangolan niya kaparopuan di tonga-tonga ni huriam. Lububi na tongon dang sikop depe di pareanak konon. Say homa mangukap bertian niya kaina. Asa sumuang gok marulupulup rohana dohotol dina rodiak kana torasna simetuana opunga. Alain na marga siya ni. Say sirai parangulon nami maradop po nakabudaya Batak. Asa sayunang biadong nanggusada pesyak kami nang mangulo di bagasan hatam na badiyai na pis matana marnida boru marnida parumain molo lumabat tububuhon anak di tonga-tonga ni nguluna. Gariada ikon hokopon na haholongan na ranggut tonon na asarap gabi pertangiang nasida mangido-ido asin rohamdo dengkan di basam. Ay marhua sodohwali Tuhan manguka bertian niya kaina songos si Sarah, songos si Hana, songos si Elizabeth. Danga dong huaso na tuk makukupi huaso madungdung saluhu na pardangolan niya kaina di tonga-tonga ni huriam. Di bahini gabi saluhu na mahami. Songo jojo ni parpesal menon mamuzi-muzi Tuhani di ganup pertikian. Mamuzi-muzi Tuhani di ganup akainganan setiap ruang dan tempat. Mamuzi-muzi Tuhani di ragam ni dimensi situasi kondisi do ragam ni akan masa di tonga-tonga ni ngulu nami. Ape homa tangamu nagu huasoi maldapol saluhu na roha doho ate-ate nami ali Tuhan ruas ni huriam nabongot tu bagas joromodo akan nama doho ti permingguan di bagas nabi marhite live streaming. Ya tungado ngakaroha nama gupu nama lengleng nangakaduri-duri na marbaju pe say homa mandapol salu na asa sonang pakilalanna gopas pakilalanna jala sumuang las ni rohana ala hodo debatana tuk pahitsat ton kami siaragam ni pardangolan jala pahudul ho kami tuinganan na duminggan hobar tulomo ni roham. Merlas ni roha roham yali Tuhan di tonga-tonga ni perminggon nami sadarion.
Alabui tongon rapami do akke anak kon namin na posobulung nuhuriam mames tahun pesta parheheon nasida. Nunga merdalan godang akka kegiatan nasida di tikena salpo. Sailam tuhi sak nama akka anak kon ni huriam na posobulungi. Akka na posobulung na bui menaluhur ragam ni pardangolan marhiti-hiti hasation na mangoloy hatam. Jalaga biak kaya nakon na bui patuduhon kinerja na duminggan di tengah-tengah niya keperkarejuan na. Alay na umarga gabi anak kon namin na posobulung natuktong mangulu di bagasan hatam na badiyay. Asima rohamali Tuhan, saya puli ma ruas ni huriam na tongon di bagasa sitaonon. Keluarga na tininggalahon ni yanak kon nami Ferdinand Antoni Igil Siahan. Songoni keluarga na tininggalahon ni Aman Tupal Nenggulan. Saya pergugui sudi keluarga lumubi na posom situa nami situa Ernida Borusinaga. Pahu sorma perdangolan nasida. Mari hiti-hiti apul-apul dohot lasniroha nasyakui. Tabay nang hahipason dia karuas ni huriam padita zon ni rumah horbo Martin Tambunan Desmawati Borusiahan, Torang Merpaung, Zauti Siagian, Elizabeth Glory Situmorang, Samuel Lubang Gaul, Budiman Sihiti, Rudiak Kanatongon Pemulihat di Bagas Nabi. Asanggiat sumuang hahi pasonna, alay lumubi marsi hohot nasida, paimay mahot asin roham dohot tengkan di basam. Di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus, tangihom ma tangyang ngami. Amin. Demahita huhut pasahaton piliata. Oh
Laos jongjong mahita mangedehon ayat namangi. Binana Tuhan ingat turut biluhut nakari kabe parholong mahu Ali di bata amanamina di banua gijang hodo hararon ni saluhut silehun-lehun na dinggan dohot na sauli basa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di zulum. Pasu-pasu may jalaramoti asah parhasyak kami pilihanon. Pati bulhok karajaum di tonga-tongan huriam dohot di pertibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asa lam hutad dahami gudang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girigir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di banwa gijang say pinarbedi maguarmo, say roma harajawmo, say saut malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami, songop panasa nami di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Unang hami togihon tu panguzunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor homma damena tutoddim.
Amunaka damang dainang hahang ipinaribot di bagasang guar ni Tuhata. Salu na hami perhobas situata naposobulung pemusik song leader doha IT di bagasan las ni roha pasahat tuhamuna salu na. Selamat hari Minggu madihita salu na. Shalom.